Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekomenda ba governu atu di'ak liu halo selebrasaun ba tinan 30 Comunidade Países da Língua Portuguesa, CPLP, hala'o iha Lisboa, Portugal. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Xefe Estadu dehan, nia rekomenda ba governu di'ak liu selebrasaun tinan 30 ezisténsia CPLP ne'e hala'o iha Portugal, maibé desizaun hotu mai husi governu. Ha'u-nia rekomendasaun di'ak liu halo iha Lisboa. Tanba sá, primeiru anu be fundasaun, hahú be CPLP ne'e iha Lisboa, iha Portugal. I governu mak sei deside halo iha ne'ebé. Prezidente dehan bainhira hato'o rekomendasaun ne'e ba governu, Primeiru-Ministru simu ho kontente ideia ne'e, maibé desizaun governu halo definitivu. Prezidente rasik sei hala'o viajen ba Portugal hodi partisipa tomada de pose ba Prezidente Portugal foun. Emerenciana Pinto, STL News.